Ni thaizing a sunglawimi a thianghlimmi zarh ah kan zapi te thazaang thar lak dingin ka chimmi Baibal Siangpahrang ukkhatnak dal thum caang 20 le caang ruk e nak te le caang 20 le caang sarih kha ka vun rel lai. Cun a nungmi fa a nu nih khan siangpahrang sinah cun a lung nih a fa kha a tlaihchan caah a lung nih a fa kha a tlaihchan caah maw Bawipa a nungmi ngakchia te kha amah cu pe ko that sawh hlah tiah a ti. Caang 20 le caang sarih. Cun siangpahrang nih a leh hna i a nungmi fate kha pakhatnak nu kha pe u, that hrimhrim hlah u, amah kha a nu cu a si tiah a ti. Kan relmi cathiang pakhat cio kan nunnak ca Bawipa nih a thar in thluachuah kan pekpiak ko seh. Kan fale mino nih hla an kan remhpiak lai. Thank. kan sakpiaktu kan fale pumpak cio nan cungah lunglawmhnak tampi kan ngei ti kha vun chim hmasa ka duh. Ni thaizing caan ah hin ral si, rai si, ruah si, thli si, cu vialte chung cun nunnak a kan hlan i damnak a kan pek pinah hika biakinn thiang tiangah a rak kan hruaitu kan biakmi kan Pathian a hmasabik ah a min thangṭha chin ko seh. A pahnihnak ah hi tluk i a sunglawimi caan a ka tinhcohtu LBC kan senior pastor thawk in a kan hruaitu kan tukhal dihlak cungah le caan thiahtu pulpit committee chungtel pumpak cio nan cungah hin lunglawmhnak chim cawk lo ka ngei ti kha vun langhter ka duh. Cu hnu ah cun tunai ka ti bantuk khan zingka kei hoi hna cu siama an hem kha phone ka chawnh cang thli a vun hrang tuk i pumh hi pumh si lai maw si lo a pum tu tal kan um hnga ma ti kha ka vun chawnh i pumh kha kan phiat ti lo ye thlia pumh si ko lai tiah a ka ti ma cun kan nupa rual kan i thawh kha si i ka chim duhmi cu thlihrang lak le ruah lakah hika biakinn thiang a rak panhmi a rak chuak khomi nu le pa u le nau kan fale mino nan dihlak cungah hin lunglawmhnak tampi ka nei. Pathian nih thluachuah in pe cio ko hna seh ti te kha vun langhter ka duh. Cun nihin hi ka thil hruk in an khuaruahhar men lai. Lai phunpi ni zong si ṭung lo, nunphung zarh zong si ṭung lo i vaih hrukpi he hnipi he tiah nan ti men lai i ka hni te hi kum 60 leng a si hnu ah a ka hringtu ka nu nih thiam bak a aw i amah nih a ka tah piakmi hni te a si i mah cu nihin hi a ka hringtu ka nu Pi Leng Zing upat peknak ah kaa hrukmi a si. Amah cu atu ah hin kum 70 le kum 2 a tling ve cang lai. Pathian nih nunnak damnak a pek i amah le cun kan nu le upat peknak ah khan amah kutcung kha kaa hruk i ka angki hi cu ka dawt bikmi kan pa nih a ka cawkpiak, amah belte nih cun a thei lo. 70 cung hringtu kan nu le ni thaizing ah upatnak kan pekmi nan si ah 70 a tling rih lomi kan fale mino nih upatnak pekmi nan si ah hika hin kan pastor Siapeng nih a vun chim lengmang bantuk khan mah nih fanu fapa a hringmi si lo nain ufa naufa ṭa le fa ti bantuk a kan zohkhenh piaktu nu le dirhmun tling khitkhet te a kan lak piaktu nute le nupi le ni le u le nau le nan dihlak cung zongah hin upat hmaizahnak kan pek hna ti zong kha vun chim ka duh i cu pinah ngakṭah a kan cawm kan piak i nu dirhmun a kan lak piaktu nu le pumpak cio nan cung zongah khan lunglawmhnak tampi kan nei, upat hmaizahnak sang bik kan pek hna ti kha hika hmun hin vun langhter ka duh. I ka fanu nih bia a ka cah, voi thum kheng te a ka cah. Ka fanu kum 10 simi nih, ka nu, sau tuk in chim hlah mu. A u mi ni zan ah khan a ka cah, zan le sang deuh in, ka nu, sau tuk in chim hlah mu, ahohmanh nih a saupi cu an duh lo, kan duh lo. Zan kan ni lai ah ka ca ṭhan, ka nu, thaizing sau tuk in chim hlah mu a ti. A bia ngeih lo cu a ṭha lai lo, tawi tein chim khawh kaa zuam lai. I Covid hlan deuh ah khan kum li nga a liam cangmi ah hika hin hringtu pa le ni ah thawngṭha ka rak chim i Rosing Ling pu nih inn tang ah khan, ah, nihin cu na kan sik tuk e tiah a ka ti. I siapeng nih mah hmanh kha tlawm tuk rih tiah hei ti hna tiah ka ti. Nihin cu nu le ka dawtmi hna kan si bak hna lai lo, kan dawt tuk hna, sik kan siang hna lo. I a kan sik rua tiah nan ruah sual a si ahcun sik a si lo, dawt bia a si tiah nan rak ruah lai ti zong kha vun chim ka duh. Kan Baibal relmi hi Siangpahrang ukkhatnak dal 3 caang 16 in caang 28 tiang chung i Baibal tuanbia kha a si i a tlangpi cu Solomon fim biaceihnak ti kha si. Voi tampi kan theihmi cu Solomon kha zeitluk in dah a fim timi kong kha kan theih zungzalmi a si. Asinain nihin ni ah hin Solomon fimnak nakin chim ka duh deuhmi cu hringtu nu dawtnak nih a tlaihmi nunnak ti kha kha tuanbia chung khan vun char ka duhmi a si. Tuanbia kha kan theih dih cang ca khan a dihlak in kan chim ti lai lo. Baibal nih cun hlawhhlang nu pahnih tiah a ti i Fa a ngeimi an si caah khan hringtu nu pahnih tiah ti ko usih. Hringtu nu pahnih kha Solomon siangpahrang hmaiah taza an i cuai. Bia an ngei i an chuak. Zeidah an i cuh kan ti si ahcun a nungmi fapate kha an i cuh. A nungmi fapate an i cuh tikah khan an i cuh lengmang. A thimi hi nangmah fa a si, a nungmi hi keimah fa a si tiah pakhat nih a ti. A dang pakhat nih a si lo, a thimi hi pei nangmah fa si cu, a nungmi kha keimah fapate si tiah an i ti tikah siangpahrang Solomon nih cun a zoh hna i pakhat nih a nungmi hi keimah fa, a thimi hi nangmah fa tiah nan i ti veve si kaw, ralkap pawl kha khoi rak pu, vainam rak ka pe u law hi ngakchia te a nungmi hi a tan in tan u a ti lo, cheu u a ti. Cheu u law cheu khat veve kha, cheu khat kha nu pakhat, cheu khat kha dang nu pakhat kha pe u tiah a ti hna. Cu tikah cun kan relmi Bible cacang ah khan zeitindah a ti? A nu taktak a simi nih khan, maw Bawipa, maw ka Bawipa, ngakchia te a nungmi ngakchia te hi amah kha pe ko, that sawh hlah tiah a nu nih khan a nawl. Cucaah Solomon siangpahrang nih khan ngakchia te cu that hrimhrim hlah u, a pakhatnak nu that hlah tiah a titu nu kha pe u tiah a ti hna. Solomon siangpahrang pa fimnak tangah a nu dawtnak nih khan a fa kha a nunh i a nu dawtnak nih khan a fa nunnak kha a tlaih. Cucaah nihin ni ah hin nangmah le keimah zong hi Pathian zohkhenh kilvennak tangah kan nu le dawtnak nih a kan tlaihmi nunnak in kan nung ti kha philh lo dingah sawm kan duh hna. A pakhatnak bik ah kan relmi tuanbia chungah hin vun char ka duhmi biafang pakhat te a um i cucu nun timi hi a nungmi si hi zeitluk in dah a biapit ti te kha vun langhter ka duh. Hringtu nu nih khan a thimi a fa kha lak loin midang fa a nungmi kha lak aa duh ti kha kan hmuh. Zei ruangah? A thimi cu tlawmpal ah a ṭhu lai, a man lai i zeihmanh ṭhathnemnak a ngei ti lo. Fihnung men kha si cang lai a pum kha. Cucaah a nungmi midang fa kha keimah fa tiah ti a duhnak kha a si. Cucaah nihin ni ah hin kan zapi te kan pumpak nunnak hi i check ṭhan usih. A nungmi kan si taktak maw? Kan thawchuah men lawng hi a za lo. Khrihfabu caah, kan chungkhar caah, kan innpa chakthlang caah, kan hawikom caah, amah Pathian caah a nungmi kan si taktak maw ti kha i check hna usih. A nungmi kan si ṭung lo ahcun midang caah a thu thengmi men, hnahnoktu men kan si sual lai. Cucaah hi tuanbia chung hin nang le kei tah Pathian caah kan nung taktak maw? Khrihfabu caah kan nung taktak maw ti kha i check hna usih ti hi pakhatnak ah chim ka duh. A pahnihnak ahcun kan i ralrin dingah chim ka duhmi a si i cucu zeidah a si kan ti si ahcun a pakhatnak minu Solomon siangpahrang hmai i bia a chim hmasa mi nu nih khan a fa kha aa hngalh lo karin a rak nenh i a thi. Aa hngal lo, thi seh tiah a nenhmi si lo. Tuanbia umtu ning kan zoh tikah hin sihmanhsehlaw aa hngilh kara maw aa hngalh lo karin a rak nenh i a thi mi fa rak thlen kha rak si. I cucaah hika zawn te hin i ralrin dingah ka duhmi cu kan fale hi kan i hngalh lo kar in kan nenh in kan thihter sual hna maw ti te kha kan nunnak hi i check usih law i ralring usih. Cun zeidah a tuah rih? A fa kha a nenh i a thih lengah pakhat nu a hawinu kha sual a puh rih. A fa a nung ka fa a nungmi kha aa lak i a fa a thimi kha a ka pek tiah a hawi kha sual a puh rih. Nu le hna, pa le hna, caan tampi ah hin kanmah nih kan tuahmi thil kha midang kan hei puh sual hna maw timi te kha ralrin a herhmi thil a si i thil tampi a um lai nain Khrihfami kan nunnak ah kan fale kan thihter sual tawnnak hna thil hi zeidang pipa khi an si tawn lo. Zeidah a si? Thlacam kan daithlannak te hna, Bible rel kan zuam lonak te hna, pumh kan zuam lo te hna, Cun tu lio i kan kut i kan tlaih pengmi tu lio cu zoh lo awk cu a ṭha pah lo tiah nan ti ko lai nain kan ral kong si, kan ram kong si, kan rai kong si, atu kan thlichia kong si, zoh lo awk cu a ṭha lo ee tiah kan ti ko lai nain a luan tuk in thlacam caan zong ngei lo, fanu fapa he biaruah caan zong ngei lo, Bible rel caan zong ngei lo tiang tiang i kan zoh tawnmi kan kut putmi thil. Hi hna hi kan i hngalh lo kar in kan fale a thihtertu hna thil an si tawn caah cucu ralrin hrimhrim kan herhmi a si. Voikhat ah minu pakhat cu yaṭha cungah hmanthlak pakhat te an tar i a bia ka duh ngaingaimi cu minu pakhat kha hawi an fale phone le iPad le ṭukṭak an zoh len lio ah khan amah zong ca a rel i a fale zong kha ca an rel. Cucu midang nih bia an rak hal i hi tluk chan mu electric device an hmanmi chan ah hin na fale hi carel ding in zeitindah na cawnpiak hna ti an ti. A lehnak hna cu bia kaa khat lawng si. Ngakchia nih cun mi chimmi an ngai lo, an hmuhmi kha mi nawl kha an i cawn ee a ti. Kanmah nih kan zoh ve ahcun kan i tlaih i kan zoh peng ve ahcun zoh hlah tiah kan ti zong an zoh ve ko lai cu. Zeicah kan tuahmi kha an hmuh i an i cawn ve. Thlacam loin kan um peng ahcun kan fa zong nih thlacam lo hi a poi lo hi ta ti an ruah ve ko lai. Bible kan rel bal lo ahcun Bible rel hi a hau lo ti an ruah ve ko lai. Pumhnak inn kan phak khawh lo a si ahcun pumh a hau lo hi ta tiah kan fale nih an ruah ve ko lai. Cucaah nu le pa hna nihin ni ah hin hringtu nu nih a fa kha aa hngalh lo karin a rak thah bantuk khan kanmah pumpak lila hi kan i hngalh lo karah kan fale thlarau nunnak a thattu hmailei an ṭhanchonak ding a dawntu kan si sual maw ti kha i check hna usih law kan fale an hun ṭhan i kan duhning an si lo tikah midang puh kha i ralring hna usih. An siamah te nih pei an cawnpiak thiam hna lo cu zeitindah ca cu an thiam lai? Kan pastor te nih pei ṭha tein an kan cawnpiak lo cu zeitindah thlarau ahcun kan ṭhawn lai ti bantuk kha ti hna hlah usih. Kanmah le chungkhar te ah kanmah te nih an nunnak kha kawl hna usih, kan nunnak kha kawl hna usih ti hi a pahnihnak ah vun chim ka duhmi a si. A pathumnak ah hun langhter ka duhmi le a biapi bik in vun chim ka duhmi cu nu le dawtnak nih a kan nunter ti hi philh hna hlah usih ti kha vun chim ka duh. A nungmi fa kha an i cuh tikah siangpahrang nih khan vainam in cheu u tiah a ti hna tikah khan tunai ka chim bantuk khan a nu nih a thinlung nih a fa kha a tlaihchan caah tiah a ti. Khatlei in kan chim ahcun a fa kha a dawt tuk caah a hmuh hnga nih vainam i cheu ko ding kha a ruat kho bak lo. Asinain kan rel lo nain Baibal ah a ummi cu pakhat nu tu nih khan cun cheu ko, nangmah ta zong si hlah seh, keimah ta zong si hlah cheu ko a ti. Mi fa thi kha zeihmanh a poi lo. Sihmanhsehlaw a hringtu a nu nih cun a fa thihnak in a fa nu nih midang sin i va um kha a duh deuh. Cucaah nihin ni nangmah le keimah kan nunnak zongah hin hringtu kan nu le dawtnak thawngin a nungmi kan si ti kha philh hna hlah usih. Kan fale mino hna, nan thinhun lio i nangmah tluk i fimthiamnak a ngei lomi, nangmah tluk i mirang holh chim a thiam lomi na nu kha na duh paoh in ka leh lai ti na vun ti lio te ah khan hi minu nih a fa a tlaihchan i siangpahrang hmai i a dirmi tuanbia bantuk khan na nu nih zeitluk in dah aan dawt ti kha ruat hmasa ve. Nangmah tham cu zeihmanh na hngalh ṭung lo tiah na vun ti lai te ah khan na nu nih zeitluk in dah aan dawt ti kha ruat hmasa ti te kha chim ka duh. I nu a nu nih a dawtnak nih a tlaihmi nunnak a si. Nihin ni nangmah le keimah zong hi Pathian zohkhenhnak tangah kan nu le dawtnak nih a tlaih i a nuntermi nunnak le sining kan si. Nu hi a paw chung i a fa a sem sin te hin a sem sin te hin a dawt colh i cu a dawtnak sinah cun ṭihphannak zong nih khan a zulh colh ve tiah an ti. A fa kha a dawt tuk i nungdam tein pomcawi le hrin kha a duh i cu sinah cun nu nih hin zeidah an phan ti si ahcun ka fa hi kaa rawk sual lai maw? A poipang um sual lai maw? Kutke tlamtling lo hna a chuak sual lai maw? Thinlung tlamtling lo hna a chuak sual lai maw? Ni le thla a tlin hlan ah ka ni khua a si hlan ah ruah lo piin ka ngei sual in pakhat khat cang lai maw timi kha ṭihphannak nih khan a zulh colh ve an ti. Sinain cu ṭihphannak vialte cu zei nih dah a tei? A fa cung i a ngeihmi dawtnak nih khan a tei. Chan tampi ahcun thlano theih hna hi a fawite tiah kan ruah men lai. Thlano theih a fakmi hna cu a fak taktak chim ding khi um lo. A zawt bakin a zawt hna tho kho loin thlali nga tiang zong a ummi an um. Caan caan ahcun cheukhat nu le nu le nu zong mu aa theithiam lomi kan um i eh a cu bantuk cun a hai a vai umter aa titer pa a si ko lai amah lawng ma nau nau cu pawi kan pawi cio ti bantukin mu a taktak ahcun nau kan pawi tikah fa pahnih ngeimi nih a pahnih kha kan ṭhano theih zong aa lo lo pathum si zongah aa lo lo panga si zongah aa lo lo amah le sining te khan an rak um cio i cucaah thlano theih fakmi hna cu a fak taktak. Rawl an ei tikah ei an duh komi zong an ei kho lo. An ei khawhmi hmanh a chuak ṭhan dih. A cheukhat cu thlali nga a dam nain a cheukhat cu thlakua tiang an neih tiang hna an luak ko. Zeitluk in dah a har. An paw ṭam maw ti cun ṭam ve ta. An chung i naute nih khan a vitamin kha amah duh zat in khan aa lak ve cu mu. Sinain a nu nih khan a ei khawh lo tikah cun zeitluk in dah a temh. Voikhat rawl kan ei lo i kan buhrit hmanh zeitluk in dah a har a ti. A thla thla in cucu an tem. A caan caan ahcun fimi an nei. Fimi an nei. Nu le nih khin an rak duh tawn tukmi zong kha an fih. A caan caan ahcun an vale mui hmuh ci chim lo an awm an theih duh lomi zong an um. Kei cu kaa tel lo. Ka hei chim duhmi cu sining ah khan tampi thlennak a um i temtuarnak tampi a um ti kha. A cheukhat cu mu facang hring hna khi dawh bar an duh, an bar i an khai. A cheukhat cu lungno hna an ei, kuak dap te hna an ei. An thisa aa thlen caah khan an chung i naute a vun cuan i an thisa aa thlennak nih a chuahtermi thil kha a si. Cucu na tuah fihnung in va ti awk khi a ṭha lomi thil kha an si. Nu le nih cun fale an dawt hna caah khan an duh tuk tawnmi zong kha ka fa ca a ṭha lai lo an ti an ngol i an duh lomi pi zong kha ka fa ca ṭha lai an ti ahcun an i hnek. Cucu kan theih a herhmi. An ṭha hung cang i a caan caan ahcun nau um siarem lo i kan nu le nih nan inn ciomi thil tampi a um ko lai. Kan ṭhut tikah kan paw hoi hna a kek sual lai maw ti bantuk i a fah caan mu. Kan ih zongah ih siarem lo caan, khel leh zongah khel i leh khawh lo caan, mi nih leh piak hauh caan. Cu lio caan i kan pawng he te rak hnar ti. Kei cu pawng ah um bal lo mu ama ka timi si lo. Ka chim duhmi cu pa le zong nih khan kan fale mino zong nih hmailei ah chungkhar nan ser tikah theihthiam a herhmi nu le sining. Cu harnak vialte cu thlakua chung hnu ah khin zeidah an in rih ti sia cun mah te nih a ngeimi cu fak taktak in nganfahnak kha an in rih. Kan unu pakhat nih a ka halmi cu nang nau na ngei ah na fale kha naa lak hna maw a ka ti. Aw kei cu ka fale upat tuk hnu ah va ka ngei i vai lak lo awk kha ṭhat lo ca khan kaa lak hna tiah ka ti. Eh a ka timi cu eh nau pawi tham cu fawi tuk si nau nganfah pei har ko cu nau pawi cu paziazat paoh ka pawi lai a ti. Chim duhmi cu nau nganfah a har tuk ning kha. Cucaah cun dakaw an nau nganfah lio khin he an pa le zong kha an zeih hna an phunh hna bia phunphun in a cheukhat cu mah bantuk fah tuarnak hin cun thih hmanh ka duh deuh a fak tuk kan celh lo an ti. Sinain cu harnak vialte cu naute ṭah thawng a vun theih sin khin a philh dih. Naute mui a vun hmuh sin khin aa lawmhnak nih harnak vialte cu ai a rolh dih i dawtnak nih khan ai a rolh dih khawh. Cu tiang lawng cu si ma si hlah ee. Hnukthlum an kan dinh kan nu le nih zan ah kan dam lo tikah an mit ku voi bal lo. Atu ka ti bantuk khan tu hlawhhlang nu nih hin a fa ya hngilh kar ah a nenh ti si cu mu. Kan fale kan nenh sual hna lai ti kan hei phan ning kha fano kan ngeih lio kha nu le hna tuak cio hmanh u. A tuar bal ve lomi nih khin cun kan theithiam lai lo. Kan fale khi thin thi deuh i an i hngelh hmanh ah khin dakaw fater hoi hna cun mu a thi sual hnga ma kan ti an hnar ah khan kan kut kan va chiah lengmang kha eh a thaw chuah ko a thaw chuah ko kan ti kan hna ngam ning kha. Cu tluk tiang in nu le nih hin an kan dawt i kan hung ṭhang kan zawt kan fa an kan conghhramh an kan zohkhenh. Ka nu hi bia ka chalh lengmang mi um. Kan nih cu terual chuak kan si, minung pahra kan si. Khual kan ngeih le zarhpini zing lawng ah ar kan that kho. Cu ahcun arsa kan ei tikah kan duhmi kan sakhua cio kha a kan phawt dih i ka nu nang tah tiah kan ti ahcun a vanlawng kan timi kha a thin le a lung le a tuamtu a ruhpi lawng simi kha kei cu hi ka duh ko. Mah cun lai chiti te kan toih tawn tikah khan vai a hnuk hnap te hi ka duh ko a ti, a chiti kha aa toih i ma cu a caan caan ahcun a fale nih khan kan rak hruh khawh ve ning. Atu cu fim chan si nan tuah ti lo ka theih mu. Ar pahnih deuh kan tha cun ka nu sakhua si kan ti ma kha a vanlawng pi kha dakaw a pakan chung khan pahnih hna in kan chiah cu. a bu khi kan dak a bar lai ti zong um ti lo nak pi khin kan hrawng dih a pakan chungah. Ka hei chim duhmi cu makha a sakhua si maw? A si lo. A nu le pa sin a um lio ahcun a thin zong ei ve ko lai ta, a domhcho zin te zong ei ve ko lai, a pheibom zong a duhmi ei ve lai. Sihmanhsehlaw fanu fapa a ngeih hnu ahcun ka duh lo a kan ti. Ka chalh lengmang i amah cu a ni ko, na rak kan thlen tiah ka ti, a ni ko. Nan si dih ko lai cu, tu ka hmai ṭhumi kan nu le zong hi nan vun ei dingmi zong kha na fa nih a duh ahcun ai ka duh lo nangmah ei ko, ka ha ṭha lo a ruh ka teuh ko lo. Nu le dawtnak. A ṭhami paoh kha kan fale nih tingco hna seh ti a duhmi nu le an si i cuticun kan ṭhang i dakaw nupi kan ṭhit le va kan ngeih tiang hmanh ah hin thlanmual i an liam tiang hmanh khi an kan dawt. Nupi na ṭhit hnu ah khan na nu dawtnak kha a zor lo. Na nu nih khan aan ruah peng ko. Keimah nih rawl lum sate ka pek bantuk hin a nupi nih a pe lo sual lai maw ti kha a phang peng. Va na ngeih hnu ah khan na nu nih aan ruah peng. Ka fa kha keimah nih ka dawt i kaa fenh ei dingmi zong ka fa nih i fenh ei seh tiah ka ruah bantuk khan an pa nih a ruat ve hnga maw ti kha na nu nih khan a ruah peng. Voikhat ah nuhmei nu fate an um i a nu nih an hmeih bu cun a fa cu a cawm ee ti. Sianginn a kaiter i degree a hun la, rian a ṭuan i khuadang ah a um. An nu fa lawng an si caah khan a fa zong nih cun a nu cu a dawt ko, a dawt ve. Zarhte zarhpi zung khar caan paoh ah khin a nu sinah khan a tlung lengmang, a tlung lengmang. A hnu cun a reng kha a hun kai deuh, rian sang deuh a vun hmu, a rian kha tam deuh, chungkhar zong a vun derh tikah khan a rian tam tikah a nu sin i zarhte zarhpi va tlun te kha thil hnahnok te ah a hung cang. A rian tam deuh deuh, ah tu zarh ka tlun lo zong ah poi lai lo tiah zarh fatin te a tlungmi kha thla khat ah voi khat deuh, thla hnih ah voi khat deuh a kal lengmang i a hnu ah cun a nu sinah khan zeitik dah ka tlun cu aw ti kha a philh cang. Cu caan ah cun telephone an rak chawnh i an hringtu na nu kha a dam lo tuk cang, a donghnak caan si cang tiah an ti ee ti. A nu sinah cun a va kal i a nu cu khoika dah rak um ti cun tar zohkhenhnak ah khan a rak um i a nu cu a thaw dongh pah sinak hin ka nu zeidah kan tuah piak lai tiah a hal tikah cun a nu nih khan ka fa mah kan umnak ah hin yi khe titta Rangoon ah cun um lo si kho lo bak si ve cu mu yi khe titta a um lo i kan rawl hi a caan caan ah cun a uih, a caan caan ah a thu, mah zong cu ei chih a hauh tikah rawl uih mi, rawl haw nam mi kan ei caan a tam tuk i mah ca cun yi khe titta rak thlu hna ti. A pahnihnak ah a lin tuk i zan ah hin kan hngilh kho lo, kan it kho lo, cucaah cun yi khe titta rak thlu te hna tiah a ti ti. A fapa nih ka nu ziahmah vialte cu na ka chimh bal lo, atu na thih lai na donghnak caan a phak tikah ziah na ka chimh? Ka fa, keimah cu a hlan cia tein sifak rethei cia kan si, zeiti paoh in ka um kho. Asinain kum hnu ṭhal hmai ah nangmah kha na tar i hika hmun i um ve na hauh te sual ah khin nang cu rawl zong na ei kho lai lo, a lin zong na celh lai lo i naa hngilh kho lai lo, pawṭam in na um lai, tihal in na um lai tiah nangmah kaan ruah caah a si tiah a nu nih a ti. An nunnak a dongh lai caan tiang khi an dawtnak nih kan nunnak hi a zulh peng ti ti kha zeitik hmanh ah philh hna hlah usih law nihin ni kan upatnak hna hi nihin ni tiang lawng hi dong hlah seh. Atu caan te lawng hi si hlah seh. Tunai ah ka hin ka nu Zaza pi nih Mother's Day aa thawknak kha a kan chimh dih cang i a rak thawktu nu hi a thi ah hin hi an rak thawknak ruangah thil pakhat te kongah a ngaihchia tiah catialtu nih an ti. Cucu zeidah si ti si ahcun hringtu nu nih an tuahmi kha nu le upatnak ca si loin kha nikhat te ca i sipuayi tuahnak ah mi tampi nih an hman ca hin a ngaihchia e ti. Nu le dawtnak upatnak kan pekmi hna hi nikhat ca te lawng kha a rak duhmi a si lo. Kan nun chung nifatin te tunai ah kan u le zong nih an chim bantuk khan nifatin te upat hmaizahnak pek khawh ding kha a rak duh deuhmi a si nain nikhat ca te lawng ah sipuayi tama pawl nih sipuayi tuahnak i an rak hmanmi kha a ngaihchia tuk ee tiah an ti. Cucaah cun nihin kan nunnak ah hin nu le dawtnak nih a tlaihmi kan nunnak chungah hin nu le upat hmaizahnak timi hi nikhat ca te lawng si hlah seh, a zungzal ca in an nun chung an thih hnu tiang hmanh ah zeidah an kan duh biak, an kan duhpiakmi a si ti ruat bu tein nun khawh kha i zuam hna u si. Cun a donghnak ah vun chim ka duhmi cu dawtnak timi cu ralṭhatnak le tuahsernak he aa peh timi te kha philh hna hlah u sih. Hika hin a nu nih khan a nungmi a fate kha a dawt tuk ko na ei ka fa ka dawt tuk te ṭhu ko sehlaw a fa kha a thi men ko lai. Sihmanhsehlaw siangpahrang hmai bak ah khan a dir i hi ngakchia te hi cu that hlah, amah tu kha pe ko tiah a nu nih a dir i a chimmi a tuahsernak nih khan ngakchia kha a nunter. Cucaah nu le pa hna, nihin ni ah hin kan fale caah ralṭha tein kan biakmi Pathian hmaiah a dir ngammi si hna usih. Kan fale nunnak caah Pathian hmaiah a dir i thla a cammi si hna usih. Kan in dawt tuk hna ti khan za hlah seh. Pathian hmaiah chuahpi hna usih. Pathian hmaiah dirpi hna usih. Cucu nu le nih, pa le zong nih siah a hlei in nu le nih kan ngeihmi rian. Kan fale nunnak hi kanmah dawtnak nih a tlaih kan ti ko bu ah Pathian kilvennak tang i a um lo ahcun a rawkral khomi a si. Cucaah Pathian hmai ah chuahpi hna u sih. Voikhat ah vancungmi pakhat vancung in a tla sual ti catialtu nih a tla sual i vancungmi cu vawlei ah khan aa chawk i he a vak vai ni a tla deng cang i a vancung ah ka kiar hau cang ti kha ruah i vawlei ka kaa chawh le chungah hin zei bantuk kawl holh kan i hlan cu a hmati ah mu zeidah kaa phorh hnga ti kha a kawl ti. Cu ahcun atu i kan i tonhmi rose tete hi a hmuh i a pangpar he ni dawh tuk tiah a ti. Rose pawl cu a ṭawh a ṭawh aa dawh deuhmi te kha a ṭawh i aa tom. Aa tom i kaa phorh lai a ti. Mah cun khua hei zoh ah khin ngakchia te nih a nu mithmai a zoh i a nihmi kha a hmuh i a cu tluk ngakchia nih a nu mithmai a zoh i nih cu aa dawh tuk, mah zong khi kaa phorh lai tiah a ti. Aa phorh. Ka vun kal cang lai a ti ah khin a vun hmuh ṭhanmi cu hringtu a nu nih ngakchia te a vun zoh i a dawtnak a thinlung chungin cerhti put bantuk i a put i a luangmi nu dawtnak kha a hmuh tikah khan a cu tluk thil dawh cu ka hmu bal lo, kaa phorh chih lai tiah a ti. Cu thil pathum cu aa phorh i vancung ah a zuang e ti. Vancung kutka a phak tikah khin kaa phorhmi pawl cu zeidah an lawh hnga tiah a vun zoh hna i a rose par te cu a rak uai cang e ti. Ngakchia te nih a nu hmai a zoh i a nihmi zong kha a rak tlau cang. A ummi ning tein dawh tein a hmuh ning te a ummi cu nu nih fale cung i a ngeihmi dawtnak lawng kha a si. Vancungmi bu pawl cu a vun chimh hna i zoh hmanh u, vawlei ah ka hmuhmi thil vancung tiang a phanmi cu hringtu nu dawtnak hi a si tiah a ti hna i a ti. Nu le hna dawtnak hi vancung tiang a phanmi a si. Hringtu nu le hna kan dawtnak hna hi vancung tiang Pathian sin tiang a phanmi dawtnak a si. Vawlei cungah nu le dawtnak a lonh khotu cu Pathian dawtnak lawng a si. Isaiah 49 caang 15 chungah khan nu nih a fa cu a philh kho hnga maw? A chungchuak cu daw loin a um kho hnga maw? Nu nih a fa cu a philh kho lai lo ti kha a langhter. Sinain a vun peh, nu nih hin cun a philh hmanh a philh ko hnga, sihmanhsehlaw kei nih cun kan philh bal hna lai lo, tiah a ti. Hringtu nu le dawtnak hi vawlei cungah a sunglawi bikmi dawtnak a si. Fale nunnak a tlai khotu dawtnak a si. Cu dawtnak nakin a sung chinmi cu pakhat te lawng a um, Pathian dawtnak a si. Kan fanu kan fapa hna hi Pathian sin phakpi dingah kan dawtnak nih khin tlai chih hna seh. Kanmah vawlei nunnak ca tiang lawng i za hna hlah u si. Pathian caah, miphun caah, Khrihfabu caah a nungmi fanu fapa tampi ngei kho dingin Bawipa hmaiah dir hna u si. Nu le dawtnak nih a tlaihmi nunnak kha tampi in sersiam hna u si ti kha sawm kan duh hna. Kan dihlak caah a ṭhami um si ahcun Pathian nih thluachuah kan pek piak ko seh.